محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شر نظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت الصيام عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت في ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. ويا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفقاق رغبتي من النار فيمن تمن علي، وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد. دعاء افتتاح. أعوذ بالله من الشيطان اللعن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، أعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، واسمع يا سميع مدحتي، وعجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور وفرتي. وكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعسرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشل في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالقرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، مع حاجة إليه عظيمة وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهلا يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك عن قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطايا وعندك. أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه من الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت عدوك عامنا، واسألك مستعنسا لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك، وإن نبت عني يتبت بجهلي عليك، ولعل الذي يبت عني هو خير لعلمك بعاقبة الأمور،
ولم أر مولا كريما أصبر على عبد اللعين منك علي يا ربي. إنك تدعوني فأولي آن وتتحبب إلي فتبغض إلي وتتودد إلي فلا أقبل منك. كأن لي التتول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي وتفضلي علي بجودك وكرمك. وارحم عبدك الجاحل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح خالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخالق باسط الرزق خالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعارض قهر بعزته العزة وتواضع لعظمة العظماء وبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وعناصر ويعزم النعمة علي فلا أجازي. وكم من موحيبة حنية قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مولقة قد أراني وأثني عليه حامدا واذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب عامله. الحمد لله الذي يعمل الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين يهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الحاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين مؤتمد المؤمنين. الحمد لله الذي خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وأمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر وصليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك.
اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووسيل رسول رب العالمين عبدك وليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على صدقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وصل على سبتي الرحمة وإمامي الحدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على عمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة اللهم صل على ولي الأمر كالقائم المؤمل وعدل المنتظر وهفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم صل على محمد اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتديته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم عزه وعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق ومخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها بكرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المم به شعثنا واشعب به صدعنا وارزق به فقنا وكثر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغني به آئلنا واقضي به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به أسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وانجح به طلبتنا وانجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وعدنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وآتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وعليه وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتزاحر الزمان علينا وصل على محمد وآله وإنا على ذلك بفتح منك
تعجل وبذر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تضحي ورحمة منك تجللنا وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أعوذ بالله من الشيطان اللعن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم برحمتك في الصالحين فادخلنا وفي اللين فارفعنا وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسقنا ومن الحور العين برحمتك فزوجنا ومن الولدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فاخدمنا ومن ثمار الجنة ولحوم الطير فاطعمنا ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فالبسنا وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا وصالح الدعاء ومسألتي فاستجب لنا وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا وبراءة من النار فاكتب لنا وفي جهنم فلا تغلنا وفي عذابك وحوانك فلا تبتلنا ومن الزقوم والضريع فلا تدهمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكبنا ومن ثياب النار وسراب القدران فلا تلبسنا ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم بالأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عن سيئاتهم وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل به غير. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلتي هذه ولغ قبلي طبيعة أو ذنب تعذبني عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم اصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير.
اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة المباركة الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا
واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا
يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. Please ask for your hajat. يا الله يا يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله، وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله، فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله، وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله، فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله، صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين آمين رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة مباركة الفاتحة.
It's highly recommended to recite Dua Mujir on the 13th, 14th, and 15th night of the holy month of Ramadan. So we will go ahead and recite Dua Mujir. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا محيمن أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وهاب تعاليت يا طواب أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيد تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبدع تعاليت يا معيد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عنيس تعاليت يا معنس أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حفيظ تعاليت يا مليك أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجير.
سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سميع تعاليت يا صريع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاصم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ظلمان تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سيد تعاليت يا سمد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وائل تعاليت يا عالي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا علي تعاليت يا أعلى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضارع تعاليت يا بارع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معز تعاليت يا مضل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجير
سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيب تعاليت يا حصيب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا واجد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رعوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرد تعاليت يا ود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا برود عليت يا ودود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نور سبحانك يا نور سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نصير ناصر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا محسن تعاليت يا موشي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغام وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صوت مباركة الفاتحة. You can go ahead and start sharing. My dear brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Just to go over the program for this week. Again, the program will start tomorrow at 6:15 p.m. Just a few other announcements. The Ramadan Fund is opened.
The Jamaat has the goal of $30,000. If you can please support, and the PayPal link is on the website. If you have any questions, please feel free to contact anyone from the EC. More information will come out about the details for the iftar tomorrow. Also, if you would like to buy pan, they are having pickups done at Zulfa Uncle's house, so you can get a hold of him. You need a minimum of 7 orders. With that, we will go ahead and do our Menti session today with Sheikh. If you can give it just a couple of minutes, we'll go ahead and bring Sheikh on. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Inshallah, this evening we'll be continuing our tafsir of Surah Yusuf. We'll try to have a more interactive session tonight. So for those who are joining us live, if you can go to menti.com and put in the code 76728 so that we can have a more interactive tafsir this evening. So the code is 76728. And we'll just get started with a very simple question, a multiple choice question, just to jog our memory a little bit. If you remember, we have been talking about the story of the prisoners who had come in prison with Prophet Yusuf. And they saw a dream one night, both of them. And the next day they came to Prophet Yusuf, and a number of things transpire after that. But when they came to Prophet Yusuf, they did ask him to interpret the dream. And they gave a reason for why they chose him to interpret the dream. Was it because he was the leader of all the people in the prison, and so they came to him? Was it because he was in the same cell and he was very close to them, so they asked him to interpret it? Or was it because he was a virtuous person? So that's the question that we have over there. If we can have some responses. And seemingly a lot of you are trending towards he was virtuous, and that is the correct response. Inna lanaraka min al-muhsinin. We see you amongst those who do good, who do ihsan, who are virtuous. And in his akhlaq, he stood out amongst the people who were in the prison. Now, coming to the question that we did raise last night, the question that we asked, if we can go to the next Menti slide, is that do you think it was acceptable for Prophet Yusuf to seek help from the man in the prison? So if you remember, he said to the one who was going to be saved, he said, remember me and remind the king about me. The fact that, he is in the prison, nobody has come looking after him, he is, spending time there. When you go to the king, can you remind him
of my situation. Do you think it was appropriate for him to do that, or was it not appropriate for him to do? So wait for some responses to come in. Okay, no, because if you need help, you ask from Allah subhanahu wa ta'ala, because the other man is a prisoner. Some of you have said yes. It'd be good to understand what's the reasoning behind saying yes. Clearly, it seemed from the hadith that we read that he was reprimanded for it. Some of you said yes. The Prophet of Allah has said, trust in Allah and tie your camel. And some of you are saying no, he should only have sought help from Allah subhanahu wa ta'ala. So for those who say that he should only have sought help from Allah subhanahu wa ta'ala, the question that we obviously have to answer there is that, is seeking help from others in contradiction with seeking help from Allah subhanahu wa ta'ala? Is asking people to help us in our daily lives in contradiction with having faith in the Almighty? Do we have to do everything by ourselves or wait for divine intervention? Can we not seek help from people whom it is okay to seek help from? It'd be different that we would seek help from an oppressor, but if it's a friend, a righteous person, a normal human being, what would be wrong with doing that? So there are mixed answers from you, but some of you are saying no, and you should only have sought assistance from God, and some of you are saying yes, it was appropriate, and it is not contradictory to seeking assistance from God. So thank you for your responses. Let me just share a few points about this question. So firstly, from a scriptural perspective, there was nothing wrong with him seeking help from the Almighty. He wasn't listening to shaitan, as we said. When the verse says, فَأَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ ذِكْرَ رَبِّهِ, shaitan made him forget mentioning it to his Lord. The interpretation of this verse is that, and most of the interpreters, including Allama Tabatabai and Ayatollah Nasir Makarim, have said the meaning of this verse is that shaitan made the one who was going to be saved forget to mention the story of Yusuf to the king. Secondly, the Quran also says that the person who has been wronged, the one who has been oppressed, there is nothing wrong if he seeks help. And it's not contrary to tawakkul if that person were to seek help from Allah subhanahu, or to seek help from people who were around him. وَلَمَنِ انْتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ فَأُولَٰئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ. And the one who seeks help after he has been wronged. In fact, sometimes a person has to do that. It may even become wajib when they have been wronged, they have been put into prison, their wealth or their property has been taken away from them. If they go and seek help from the law, they go and seek help, for example, from a friend, there is nothing wrong with that. So that's the second point that we can make about it. The third point is that there will be something wrong if he put his tawakkul upon the prisoner, if he put his faith upon the one who was going to escape, and to think in his heart that if this person does his job, then I will be able to be saved, that I'm counting upon this person, everything matters about this person. But there is nothing wrong if a person puts their tawakkul on the Almighty, that nothing happens except by the will of Allah, but this person could be a means by which the Almighty would have me freed, and I have to put my effort. Now, obviously, that raises one last question before we move on. Then what about the hadith that I recited and I read out for you, where in the hadith we are told Prophet Yusuf, the Quran does not reprimand him. There's no verse in the Quran that reprimands him for seeking help from the prisoner. But what about the hadith that I read for you yesterday? There are two ways that our scholars have looked at a hadith like that.
The first one is to ask about the authenticity of the hadith and whether it reaches a point where we can have certainty that the Imam would have said it. And secondly, some of them have said that because of his position of prophethood, perhaps he was not supposed to do anything unless commanded by Allah subhanahu wa ta'ala. And because he did that, very similar to the example of Prophet Ibrahim and the angel, and when the angel came to offer assistance, Ibrahim, owing to his high level of tawakkul and his position of prophethood, he did not seek the aid of the angel. And similarly, Yusuf should also have waited, given his position, for the command of the Almighty. Now, we move on to the next slide. I'd like to invigorate today's tafsir by asking you a question. One of the concepts that is very much prominent amongst the followers of the Ahlul Bayt is the concept of intidhar al-faraj, waiting for the faraj. And we constantly say that we are waiting for our Imam to come, and that is intidhar al-faraj. It is the best of deeds that we can do in the period of ghaibah. But let's generally look at this concept of intidhar al-faraj. What is the meaning of intidhar al-faraj? So one of the responses that we have there is waiting for the Imam of the time, waiting for Imam al-Mahdi. Any general responses, any general understanding? Waiting for what? Faraj, by the way, is the alleviation of distress, the removal of hardship, the removal of distress. So when you think about intidhar al-faraj, for the coming of the Imam, preparing for his arrival, working towards it, waiting for Imam al-Mahdi to come. So these are quite common responses that we have. What's very interesting, though, is that the concept of intidhar al-faraj appears both in Shia and Sunni traditions. And there's a hadith both in Shia books and in Sunni books for intidhar al-faraj, right? For example, in the hadith we're told intidhar al-faraj is the best of ibadah. Or another hadith we are told intadhiru al-faraj, wait for the faraj. وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللَّهِ, and do not lose hope in the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. فَإِنَّ أَحَبَّ الْأَعْمَالِ إِلَى اللَّهِ, for surely the best of deeds in the eyes of Allah Azza wa Jalla, intidhar al-faraj, is waiting for the faraj. One of you have responded by saying waiting for deliverance from injustice. Indeed, in the ahadith of the Muslimin, Shia and Sunnah as well, intidhar al-faraj has a general meaning, it has a specific meaning. In the general meaning, it means that a believer is always hopeful and positive, that even in the most difficult of moments, he is waiting for deliverance from Allah subhanahu wa ta'ala, whatever his hardship is. The one who is sick does intidhar al-faraj, meaning he waits for him to be cured. The one who is poor does intidhar al-faraj, meaning he waits for Allah subhanahu wa ta'ala to make his condition better. The one who is oppressed also must do intidhar al-faraj. He waits for the time when the oppression will be removed, when he will come out of jail, when he will be given the freedoms that he ought to have. That's the general meaning of intidhar al-faraj. Then there is a specific meaning to it within the followers of the Ahlul Bayt. Specifically, the best example of intidhar al-faraj is to wait for the coming of the 12th Imam, because that is when the alleviation of distress will happen at a global level. So one of our duties is to do intidhar al-faraj. And I have no doubt that Prophet Yusuf, staying in the prison, was doing intidhar al-faraj, waiting for his distress to be alleviated. But I want to do a mental exercise with you now. Now imagine after a number of years have passed, and Yusuf has been completely forgotten in the prison.
If somebody were to come and ask, how possible is it and how easy is it for Prophet Yusuf to be saved from the prison, to be removed from the prison, to be freed from the prison? You would say that's a very difficult task. It will take a lot of lobbying. It will take a lot of hard work. And even then, we're not sure if he will be able to be freed from the prison or not. Number two, I would ask, how complicated is it to get him freed? And you would say, well, not only will it take a long time, it's very, very complicated. We have to go up the ranks to get to the people involved so that we would be able to get him freed. The third question we would ask at that time is, and how easy would it be not only for him to be freed from the prison, but to reach one of the highest positions in the land of Egypt, which was a superpower at that time, to become the minister of a certain portfolio? We would say that's almost impossible. Yet, I remind you, this is a story of ubudiyya and wilayah, where Prophet Yusuf is the perfect abd of Allah, and the Lord is the perfect guardian and wali of his servant. And we see time and again, from the lowest of moments, Allah subhanahu wa ta'ala changes the fate and decree of Prophet Yusuf and brings him to a very high position. One day he's at the bottom of the well. The next day he is in the house of the Aziz, akrimi mathwa, make good his place of abode. Right? And we see in this story, one day he is in the prison, spending his time over there, and the next day he becomes the minister. And how fast it becomes, and how easy it becomes. All it took was a single dream. And with that dream, the decree and the fate of Prophet Yusuf changed over there. And let me ask you, how easy do you think it is for us to overcome Islamophobia? Not only to overcome Islamophobia, but to establish our own schools there in America, to establish our own universities, to establish our own colleges, to establish our own media, to establish our own financial supports. How easy do you think it is to do that? And a lot of us would say, oh, that's very hard. That would take a very long time to establish. That would be very difficult. Sometimes even the thought of it is very difficult for us, that we wonder to ourselves, those of you who are working hard within the community, when will this ever happen? And how long will it take? Intadirul faraj. Always anticipate the alleviation. That if the Almighty wills, then the way He changed the life of Prophet Yusuf, because he was an abd of Allah, He can also change our situation as well. إِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا. They see it as very far. وَنَرَاهُ قَرِيبًا. But we ought to see it as near. Now, time is almost running out, or time has run out, but I do have a few more minutes. So I will quickly go through the story without going through the details of it. The king sees a dream. In the dream, he sees that 7 thin cows are eating 7 fat cows. And he sees 7 years of corn. And he also sees which are green and some of which are dry. So he comes to his priests and those who interpret the dreams. And he says to them, interpret the dream for me if you truly can. And they say to him, these are a bunch of confused dreams, and we are not able to interpret confused dreams for you. At that time, the one who was serving the wine or the juice to the king, he says, and he remembers, حَدَّكَرَ بَعْدَ أُمَّةٍ. After a period of time, he remembers, and he says, allow me to go to the prison, and I will bring you the answer to your dream. So he comes to the prison, and he says, Yusufu ayyuha siddiqu. Yusuf, O truthful one. Truthful because he interpreted the dream in a true manner. Truthful because they saw truthfulness always from him in the prison. Tell us the interpretation of this dream. And he conveys the dream. 7 thin cows eating 7 fat cows, 7 green ears of corn, and then 7 dry ears of corn. Give me the interpretation of it.
so that I may go back to the people and inform them of it. قال. Now, if you're following me, it's verse number 47. قال تزرعون سبع سنين دأبا. You are going to toil hard for 7 years, more than you normally toil, meaning that you will provide for yourself and store some. فما حسدتم فذروه في سنبله. Whatever you reap, whatever you sow, then keep it in its ears. Don't take the grain out of the ears. إلا قليلا مما تأكلون. Except for the little that you are going to be consuming. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد. After that, 7 difficult years are going to come for you. يأكلن ما قدمتم لهن. You're going to consume whatever you have prepared in advance for these 7 years. إلا قليلا مما تحسنون. But you will leave some seeds for the next 7 years, which you will have to plant. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس. And then will come a year, in which people will be helped when rain will come down. يغاث الناس وفيه يعصرون. And they will have abundance, let us put it that way, at that time. Now think about what Prophet Yusuf is doing. He's not just giving them the interpretation of the dream, which he is giving in a very clear manner. But Yusuf alayhi salam is also guiding them on what they need to do. Right? He's not only showing that he is a capable interpreter of dreams, he's also demonstrating that he's a capable manager of the society. That in moments of distress, in moments of situations like this, he is able to think and plan and manage what they will need at a societal level. Now, the question I have for you, if we can go to the next Menti slide, is if you think about it, that was the perfect opportunity for Prophet Yusuf. He could have said, I will give you the interpretation, but before I give you the interpretation, you have to first free me from this prison, free me from this jail. And he would have certainly been freed in order to provide the interpretation. But he makes no conditions. They come to him, those who have put him in prison for such a long time, 7 years perhaps, or even more than that. And they ask him the interpretation at a time of great need. And he provides not only the interpretation, but he also guides them in what they need to do at that time. So why do you think Prophet Yusuf did not stipulate any conditions for his response? Why didn't he take advantage of the opportunity that came across to him? To build trust. Allah in Surah Yasin, Allah talks about following people who don't ask anything in return. Excellent, yeah. He has to demonstrate that he has no conflict of interest in the advice that he is providing them. He left it to Allah subhanahu wa ta'ala, so he did it purely for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. It's a display of his humility, which would make him more respected. So he's establishing himself in the society as a man of integrity. He is doing his moral duty because he has been sent by Allah subhanahu wa ta'ala. He wanted to guide people by being an example. Now, these are all excellent responses, and they are part of the reason why Prophet Yusuf did not stipulate any condition. Inshallah, we will leave it then for tomorrow night, as time will not allow us this evening to go over those details. We have run out of our time for tonight, but keep these answers in mind. Inshallah, tomorrow evening, as we begin the next chapter in the life of Prophet Yusuf, we are going to look at some of these answers together. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to make us as sincere as Prophet Yusuf. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala that he gives us the selflessness that is found in Prophet Yusuf, and makes us a servant of his, the way Yusuf alayhi salam was a servant of his Lord. Wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Just a couple of other announcements. We are requested to recite a Surah Fatiha for Marhum Ata Amiri, who is the uncle of Sister Diba Saftari. We are also requested to recite Surah Fatiha for Marhum Al-Haj Mahmud Bhai Hassan Ali Virji, who is the uncle of Brother Qasim Kareem. Suratul Mubarakatul Fatiha. And just an announcement for tomorrow's iftar. If you have signed up, remember that the food will be ready at between 5 and 6 p.m. You can come pick it up. Please drive through to the MPC and follow the directions of the volunteers. Obviously, due to the social distancing guidelines, please remain in your car unless you've been instructed otherwise by a volunteer. And inshallah, we'll see you all for iftar tomorrow. With that, we will finish with Dua Faraj by Mikael. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتيه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين صلوات. Just a reminder that Maghrib time today is 8 is 8:46. Again, it's 8:46, and inshallah we will Zoom you all tomorrow.